Bon, voilà. Revenons à l'licence Zaghi. L'licence Zaghi, le critère IBAN, c'est pour améliorer un petit peu le niveau de la compétition. D'ailleurs, les Soudan, deux Tunisiens. Comme par hasard, deux Tunisiens, لا أدخل من داقي en première division اللي نقص داقي la Super League يسقر la première division والسنة لا ليسونس سان بي دونك داقي نقدر نونجاجي المام ديال المريخ comme خاطر ثورة ديال لا فيدراسيون نقدرش ثورة لي ليسونس كونترولير دونك voilà j'ai vu non il a le droit d'être sur le banc de Bounas de l'équipe de la première division c'est un café. Voilà. Donc, c'est un arrêt de droit de l'Inde parce qu'il va. Donc, demandez de. même كان اخذ من امس عيت عبد الملك même كان اخذ من تورا ما الا حبسنا بارامون لا ليسونس كاين صافي 3 زون 4 يتحبسن il faut bien qu'il non la licence CAF qui تحدد 2007 mais d'ailleurs on a reçu un petit l'organigramme de la CAF, c'est le même, bien sûr, c'est l'organigramme net de l'UEFA, c'est le même, donc c'est vrai, un petit comme les formations, donc sur la fin de la licence B, la licence C, la licence B, la licence A et élite, et le directeur sportif et la licence pro. Attends, شايلين تورا غير جداد ديال لافريك ياكل لافريك تورا الفيدراسيون كي غنخدم تورا سي سا اكزاكتومون لورغانيغرام عندنا نتساع داين لي فورماسيون كينيه هذو الناس نتساع داين الفيدراسيون تساع داين سو الميم ناس اورغانيغرام هكايا ام اليافا من اوروب دونك شاك فيدراسيون سوفران Donc, c'est des instructeurs, donc des d'un pays étranger pour les examens, par exemple, pour un suivi, parce que l'instructeur m'a dit le programme a été respecté, a été le même, a été lui-même, c'est-à-dire on a programme, parce qu'il est uni. C'est-à-dire, il est uni à la licence de Kinshasa A. C'est la même en Algérie, c'est la même à Johannesburg. Donc, parce que le programme, c'est uni. La méthodologie générale, mais l'essentiel que le message est UNIS. C'est-à-dire, alpha, bêta, gamma, c'est international. Voilà. Donc, tout là, on nous sait la CAFA, on nous sait la CAFA, il ne peut pas être sur le banc. Voilà. Résumer de la tribune, mais Zmras a toute une dérogation pour un ex international. Par exemple, Amsaïb Moussa, c'est quand même, c'est pas la peine à se guérir, mais c'est indiscutable, c'est un vrai professionnel. Donc il a joué en première ligue anglaise, donc son expérience de terrain, ça vaut de l'or, Oui, il n'a même pas reste dans une dérogation, ou est-ce que une licence CAF-A. Donc, il est adjoint, il est dirigeant, mais parce que sur le terrain, il a vécu, il sert à une neuf. Donc voilà. Mais tout là, donc pour ne pas tomber dans les erreurs, administratif, il a de recruter un entraîneur qui lui demande d'abord ses papiers. Il demande de quoi, il demande de bouche à l'oreille. De bouche à l'oreille, de quelle heure? زمران مصفها مغيي اللي كنمشيو بالقسمي مي ابري اون فيدراسيون دوموند الكوا يطلع المريخ هذاكي يلمون دوموند سونس كاف ا ناني كاف ا ني اليوفا يمكن يساق في ديسين في كاس الكاف ا ناني دي فوالا في كاس لا كوبي كون كاين يخدموا اون ايكيب الونس كاين بارابور مي ديبلوم اوروبيان في كاس نزيد مي ثورا كاين مي يجي لي ابليكي ذاك لا فيدراسيون Là, j'ai un entraîneur étranger local, il y a des entraîneurs locaux, c'est la CAFA parce qu'il y a des première division. Voilà. Donc voilà, donc ça CAF B, donc il faut attendre, parce que il faut donner notre la chance
En Algérie, on a beaucoup quand même d'entraîneurs extérieurs. Donc, absolument. c'est des directives. C'est des directives فانت ماشي يعني سميتها ثلاث الفيدراسيون ديال اوروبا الاقليميه لا فوالا ما يخدموا نديروا داسيون بور اني باغ اكزومبل ولا ديال اوروب باش كتخدموا ديال البرو الى ديفيزيون بروفيسيونيل دو فا مينيموم ديال فا مي لا كتري تنسكريض البرو مي لا كدولوا لك كان لا ليسونس برو ما كتخدموا بما اللي كان ابري لا دوزيام اني الا كديكروشي لا ليسونس برو باش كتخدموا ديال لا بريمير ديفيزيون سينو تخدم دارا سينو تخدم دارا تخدم كاع الطالين اللي يخدم لا ديروغاسيون وي سي نورمال خاطر تركو واش نكون اذا كاين هذا شي سلك الدعوه يعني ذاك فوتبول ناسيونال لي كلوب اكويد لا ماجوريتي ساعان سي دي انترناسيونال دونك خدمنا سن دي باسكو les internationaux, parce que les internationaux, c'est un vécu footballistique, il est riche. Il est riche comme quelqu'un qui a une Coupe d'Afrique, une nation, il a une Coupe du Monde, donc son vécu de terrain. Il est riche. En plus, il s'est côtoyé avec des grands entraîneurs. Je parle de l'Europe, des joueurs des entraîneurs. Donc, sur le plan beaucoup plus tactique, c'est trop facile pour lui. D'ailleurs, nous avons les tests d'entrée. des tests d'entrée نخدم لنا خاطر تونا ديال اليوفا كاشميكش ما فورماسيون دو يوفا دونترينور وكش مارا ديريكت خدمني التست جيتي بارمي التست جو مو سوفيان كان نلعب البالون شقر جونغلي البالون دابور ما تسنبت جونغلي من البالون بس قراش ولا كان من البالون جونغلي يا اخي دونترينور شقر توريك شتيني ما زكات فور اونترينور شنو السنترات جونغلي البالون كتحفظ الورداش ان جيست تكنيكي كيفاش تسمى سي كونتراديكتوار ما الا تقارب الشيخ اللي مات والسمبره اللي مات انت تحفظ لي مات ولا شنو دونك لا بلوبار اونترينور مالوريزمون في رايق الحراش ديال الجزائر حبسه 4 اونترينور سميتو هذا الحراش يلا غالب السيناريو اللي باسي الكونترول يونيفرسيتي باسكو قشيش باش كتفورمي على الشيني رايدين فيتريني الناس الشابه سيمل الموجز تكنيكي شورا غريانه قشيش وري السيناريو جو مقال كونترول اورينتي السيناريو جو مقال اكرا السيناريو مقارن دوبلومون قشيش هذه والو غادي يحفظ ماشي الهضره ناس تهضر دونك ماشي توارجي وهذا تهضر الى تي اون فوا دونك سي سا دونك سي بيداغوجيك وفيه صح داك لوروب سي كوم سا سوف لي انترناسيونال كي pas des tests d'entrée ou bien que je me direct à la formation. Je me direct à la formation, on me donne de la formation, mais les examens. Donc, comme nous sommes au banc, j'ai pas été un international, dans l'Europe, j'ai subi des tests d'entrée. Je vois que je suis à la formation d'entraîneur, donc le cursus de nous, donc, je te dis des fois, tu as un entraîneur des seniors, il y a des gens qui dire des démonstrations sur le terrain, donc c'est contradictoire. Même les joueurs, ça n'a pas un entraîneur. Maintenant, ça ne réussit pas, c'est que le joueur, c'est quoi le hadra? Donc, je te parle par mes expériences aussi en sélection. J'avais des joueurs qui jouent en Europe, un peu partout, mais les Chines, les terrains, les madras, un geste technique, donc c'est ça. Donc, un shtagui, un football, il a Cléon, et déjà, il a pratiqué un peu le football, voilà, au moins qu'il pourra faire un geste de démonstration. Donc, en plus de la formation en Algérie, qui essaie de mettre quand même, il y a des techniciens, il y a des gens compétents, il est temps, ولا نحكي خاطر وقبل نروح على افريقيا وقبل نروح على اوروب لكن نسالي سبورت ذا شو الناس نكسس مازال نكسسنا القيمه نكسسنا شو نتكرر لا شونس ولكن نسالي ورشني مع كل الناس مفورمين يدري منا كوكو يدري منا سكولا فلو نقول محكي لي جو سو جاني بيجري جو في اون المان مي سموق الغرا ما الا كان اشو كان يدور وين كان لازم يقري كان شو كان تمشي كاع موت المهكي كان هذا المهكي كانت تسموق الماء وهذا دينا دي تموت المهكي
راه شمرنا راه في غنس مسكين لا شونس ولا شنو قال سكي تهبط قبايلي تاع ديالنا تهبط الجزائري تاع ديالنا لي فيتور جينيراسيون الفوتبالور ثقوا محسوب واش كنا سوق كنا فرنسا لوروب بوركوا بصح بوركوا دي مويا دينا دابور في سموث ومن بعد نروح سمالي واحد السؤال بليك تخدم مصاوضه من الجوجين بليك دايقين الصوت مسنيو جيتيري دايقين صوت مسنيو جوار الجيريا روح قرب دنا انا طالب كي ندور الجوار كان ما تدور لا فان دي كونت تدور الى يفيت وين يصاب وخام لا بروب عطى قشيش اليوم شرح مو قلنا ديك واش قال ديك الصوره الساقيه يمي قال واحد يغلي دان داك كني سينا وينا عندي قال الحسان مو قلت يا ساقي قشيش تاغوني الى بين كود دافريك دي ناسيون ايه يغلي الا كان دي لاجي